Бур ӵукнаен, студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Удмуртиын ар кутсконысен инфляцилэн быдӟалаез 6 процент луиз. Огъя Россия лыдпуслэсь 1 процентлы ичигес. Удмуртстатлэн ивортэмезъя, коньывуонэ дунъёс 0,5 процентлы будӥзы. Сиён-юонъёс ог 0,5 процентлы дуноязы. Нош 10 толэзь куспын соослы дунъёс 7 процентлы йылӥзы. Трослы дуногес луэмын кудӟытӥсь юонъёс. Со вакытэ ик коньывуонэ алкоголь 0,5 процентлы дунтэмаз. Бытовой юрттӥськет понна тросгес тыроно луиз. Ар ӵоже та ласянь дунъёс 7 процентлэсь ятырлы будӥзы, коньывуонэ 0,5 процентлы. Сиён-юонъёс пӧлы пыриськисьтэм вузъёс ар кутсконысен 4 процентлы дуноямын. Борддоръёс вискытӥ пиштӥсь шунды но вӧлдэт ултӥ лобась тылобурдоос. Ваньмыз та, оло, мылкыдэз лӧпкытысал дыр. Вераськон библиотека сярысь ӧй мынысал ке. Кез ёрос лыдӟиськонни бадӟым шугъяськонъёсы выемын. Татын рос-прос выльдон ужъёс 15 ар ӵоже одӥг пол но ӧз ортче. Милям вӧлдэтмы, тани вань штукатуркаез лэчкемын ини, куашка, милям пулмиськисьмы котькуд нунал со утялтоно луэ. Собере тани адӟиськоды, грибок, плесень басьтэмын. Мае воштоно, нош мае выльдоно луоно на, Ольга Серебренникова кема гинэ мадьыны быгатысал. Укноосмы милям усьяны но кышкаськомы, малы ке шуоно, рамаос сисьмемынэсь ни, тани со всё пуысь адӟиськоды ведь. И тань таяз гужем ми ма пичильтык гинэ ремонт лэсьтӥмы, тань пенаен пытсамы, но туж кезьыт, вань шунытэз милям кошке. Укноос сярысь нимысьтыз вераськон. Лыдӟиськонниын кышномуртъёс гинэ ужало, нош укноосты усьтыны уг луы бере, миськыны но нокызьы, адямиос азьын возьыт, шуэ библиотекарь. Эшшо тулысэ но сӥзьылзэ, гужем зор бере, книгаос вылэ ву вия. Тани вань милям таӵе клеёнкаосмы, стена кузя зор вияны ӧдъя ке, таосын пытсаськом книгаосмес, шобыръяськом но пуктылӥськом, кытын ма ведраосмы вань, трубаос вылэ, кытчы луэ пуктыны. Но котмись борддор гинэ луысал ке, библиотека спорт школа борды ӝутэмын. Оло, лэсьтӥськисьёс кытын ке янгышазы, оло, юртлэн сылоно дырыз йылпумъяське, одӥгез борддор мукетыз бордысь кошке, виссы бадӟымгес но бадӟымгес луэ. Оло, отӥ ик тылобурдоос но кунояны пыро. Кезьыт луэ туалетэ, шунскыны султӥ трубаос борды но, оло малы учки но шундыез адӟи. Отын пасез вань. И прямо тӧл пыре, ну, шӧдӥське, тӧл пыре со, значит, валамон, что со ульчаозь пасез висъяськемын шуыса стенаосыз. Нош Татьяна Гусейнова табере ужан интыяз пукыны но кышка. Тань та мынам ужан местае, и татӥ усиз кирпич, йыр бордтӥм. Оглом вераса, Кез ёрос лыдӟиськонни кышкемыт инты, нош татын адямиосын ужало ук, пырись-потӥсез ӧжыт ӧвӧл. Она как бы тоже является центром культуры в районе, в посёлке Кез. Здесь и общество инвалидов собирается, и общество слепых, и у нас это товарищество «Огородник», различные мероприятия, и районные, иногда и республиканские здесь проходят. Кыл берытскоз-а та интыез лулчеберетъя ёрос центр шуыны, валантэм. Адямиоссэ малпаса гинэ, дыр, татын зэм но удыссэс гажась, яратӥсь адямиос тыршо. Но соослы ужаны тупамон луонлык кылдытоно, дыр. Лыдъямын ни, юртэз выльдыны 2 миллион манет кулэ. Та культура удыслы ёрос кивалтэт гинэ коньдон висъяны быгатӥз. Ваньмыз со Кулигась клубе кошкиз. Но лыдӟиськонни пыртэмын ик ёросэз азинтонъя программае. Но ку вуоз коньдон, тодмо ӧвӧл на. Али ик та уж борды басьтӥськемын ӧз луы ке, кӧня ке ар ортчыса юрттоз на меда висъям коньдон. Александр Бекузин, Лена Слесарева, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Вулы счётчикъёс пуктыны дыртоно. Соос дорады ӧвӧл ке, вуоно арысен тыронъёсты шӧдскымон йылозы. Таӵе амалэз кутыса, федерал центр счётчикъёсты пуктон ужез 100 процентозь вуттыны малпа. Палэнэ уз кыльы шаермы но. Квартираын учётъя приборъёс пуктэмын ӧвӧл ке, вуоно арысен кык поллы тросгес тыроно луоз. Счётчикъёстэк улӥсь муртъёслы дун лыдъяськоз тупатэм нормативъёсъя. Пӧям дольщикъёслы юрт ӝутыны дась луэмзэ вераз одӥг гинэ лэсьтӥськон компания. Аукционэз ортчытэ лэсьтӥськонъя министерство. Конкурслэн куронъёсызъя лэсьтӥськон компанилы муниципалитет музъем дунтэк висъя. Соин валче юрт ӝутӥсь фирма пӧям дольщикъёслы квартираоссэ висъя. Али соос 170 котыр лыдъясько. Улонни соослы висъяське тырем коньдонзэс лыдэ басьтыса. Квартиралэсь квадрат метръёссэ бадӟымгес карон понна луонлык вань ватсаса уксё тырыны. Ижкарын висъямын кык музъем кесэк, одӥгез Ленин ёросын. Отын юрт лэсьтыны мылкыд кариз «Русстрой» огазеяськон. Та компания аукционын вормиз ке, квартираос висъямын луозы сизьым пӧям дольщикъёслы. Удмурт кун университетысь студентъёслэн отрядъёссылэн штабзылы 10 ар. Проводникъёс, вожатыйёс, лэсьтӥськисьёс, пудо эмъясьёс — оглом 11 отрядъёс Удмурт кун университетын ужало. Юбилейлы сӥзьыса университетын бадӟым ужрад ортчиз. Отчы вуылӥз Вероника Ваулина. Гитара улсын кырӟанэз кылыса но егитъёс шоры учкыса кожалод: тон кыӵе ке мукет дуннеын, лагерьын кадь. Та Удмурт кун университетысь студентъёслэн отрядысьтызы ёзчиос. Туэ та студентъёслэн штабзылы тырме 10 ар. Пӧртэм отрядъёс ужало: проводникъёс, вожатыйёс, лэсьтӥськисьёс но трос мукет. У нас на данный момент в штабе Удмуртского госуниверситета состоит 11 отрядов, которые входят в российские студенческие отряды. И с каждым годом количество этих отрядов растёт. Развивается также и уровень творческих мероприятий. Я думаю, что вот 10 лет — это такое вот маленькое начало того, что мы можем сделать в будущем. Отрядъёсын ужан егитъёслы со нырысь ик тодматскон, пӧртэм каръёсы вуылон. Настя Сергеева одӥг ар гинэ проводникъёслэн отрядазы, ар куспын ини со пӧртэм интыосы вуылӥз. Вуылӥ мон Новороссийске, Анапае, Москвае, Санкт-Петербурге. Новороссийске мыныку пӧртэм мукет городъёсы но дугдылӥм. Мон малпай, мыным факультетын кӧня ке мӧзмытгес шуыса, и кыӵе ке но разнообразить карыны улонме, и воксё кыӵе ке ӝутӥз мылкыдме отряд, и мон отысь ӧй кошкы. Лариса Кабышева вить ар ини отрядъёсы пыриське. Со лэсьтӥськисьёслэн отрядазы штукатур-маляр. Отрядэ пыриськыса нимысьтыз та ӧнерлы дышетскиз. Кыӵе каръёсы вуылэмзэ, ужам ужзэ вера формаез но. Форма со целинка шуыса нимаське. Вань пусъёс форма вылын. Тросгес ке адӟод ини, адями олокытчы но ветлэ. Не только Удмуртие но, всякие мероприятиосы Удмуртия сьӧры но ветло. Но кинлэн ке но уг поты шуэмез, кинлэн ке но потэ, но мынам потэ. Секыт ӧвӧл-а сэре? Ну, секытгес. Ну, мынам сыӵе секыт ӧвӧл али. Милям вань отрядамы адями, кудӥз со сизьыметӥ арзэ ини. Вот солы туж трос. Десятка, а не пять, мы готовы поздравлять штаб УдГУ с юбилеем. Сцена вылын 10 аръем юбилейлы сӥзем ужрадын егитъёс кырӟазы, эктӥзы, отрядъёсын тодматӥзы. Туэ 1600 пала егитъёс тодматскон, ваньмон дырзэс радъян, вунонтэм малпанъёс басьтон сяна уже но интыяськыны быгатӥзы. Вероника Ваулина, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туала удмуртлыкез пӧртэм ласянь возьматон. Туннэ элькунамы «Магия Удмуртии» нимо фестиваль усьтӥське. Ортчоз со Ижкарысь 23 номеро лыдӟиськонниын. Фестивале вуэм куноослы пӧртэм кузьымъёс но адӟытонъёс дасямын. Вань мылкыд карисьёс выль крезь мастерскойлэн ужаменыз но лэсьтэм кузьым крезьёсынызы тодматскыны быгатозы. Со сяна, удмурт йыбырвесьёсты, утиськон арбериосты лэсьтыны дышетозы. Отын туннэ ик бадӟым концерт но ортчоз. Сое выль крезь студилэн радъясьёсыз Михаил Рябов но Сергей Капустин но кырӟась Анастасия Зеленина дасязы. Фестиваль 11-тӥ шуркынмонозь кыстӥськоз. Берпуметӥез. Туннэ анимацилэн калыккуспо нуналыз. Со юнматэмын 2002-тӥ арын, анимация амалэз нырысьсэ калык пӧлын возьматэм дырысен 110 ар тырмонлы сӥзьыса. Нырысьсэ суредъёсты улӟытӥзы 1892-тӥ арын. Со дырысен ик мультфильм вордӥськиз шуыны луоз. Мультфильм вордӥськиз шуыны луоз. Та нуналэз удмуртъёс но пусйыны быгато. Мультипликация амалэн трос ужъёс ӧвӧл на ке но, ӧр азинске. Удмурт мультфильмъёс трос ӧвӧл ке но, аспӧртэмесь. Вань огшоры суредамез, Тылогуртысь Курутой пунылэн пӧртэм учыръёсы шедьылэмез сярысь. Вань 2D амалэн быдэстэмез, «Муӝол андеграунд» нимо кырӟасьлэн ужезлы али гинэ поттэм клип. Кӧттырмостэм нумыр сярысь мультфильм 3D амалъя быдэстэмын. Таиз уж пиналъёсты сук тырмостэм сямлэсь уродзэ валэктэ. Алигес озьы ик йылаз-пумаз вуттэмын пластилин мунёослэсь лэсьтэм уж, крестьян но вумурт выжыкыл. Нош толэзь ортчыса потыны дасяське аниме амалэн быдэстэм мультфильм. Со лэсьтӥське удмурт калык выжыкылъёсъя. Та дырлы ваньмыз. Выльысь пумиськом ӝытазе 20 час 30 минутэ. Ӟеч луэ.